Azul i wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Mačči d tiṭuḥ kan akka tvidyut tamectiṭuḥt akk i kunwi, ugad i ɣ-iḥemmlen. Axaṭer teẓram akk taswiɛt i d-neggra akka tura qessiḥet mliḥ. Surtout tura atan yewweḍ-d unebdu. Nekk ad wen-d-iniɣ kan, ad wen-d-fkeɣ un petit exemple. Un petit exemple kan akk wid yesɛan akka leḥwayeǧ am tigi rrif n uxxam-is. Am tura am lǧiran-agi. Lǧiran-agi msefhamen. Msefhamen, wwin-d yiwen. Nutni d ixeddamen akk. Am tlawin, am yergazen. Xellṣen yiwen. Yewwi-d tracteur. Yewwi leḥcic. En plus, iḥucc-asen-d akk rrif deg yexxamen-nsen, xaṭer teẓram leḥcic mi ara yeqqar d acu d-yettawi. Ad d-ɛeddiḍ sagi, bis ttɛeddan-d akk lɣaci. Atan ikerrez-it akk akkagi rrif rrif deg yexxamen-agi. Wwin-d yiwen utraktur, xellṣen-t ensemble, iḥucc-asen akk leḥcic-agi. Alamma d abrid-in akkin akk iḥucc-asen, bac akken déjà ɣef tmes, ɣef izerman, surtout beaucoup plus ɣef tmes. Ɣef tmes, axaṭer teẓram lqerḍ, alim, alim, akk lqerḍ-agi, leḥcic ma yeqqar akkenni, ad tḍeqqreḍ igerru, yettafeg. Bon, wagi, c'est pas une leçon que je vais vous donner, tessnem akk nnfeɛ-nwen, meqqrit akk, teɣram akk, tfehmem akk, yerna d iqbayliyen i tellam, xaṭer teẓram, nekkni s Leqbayel, d nekk ay d nekk. D nekk ay d nekk, meḥsub, akken i s-sliɣ i yiwen yenna-yas, ma ak-yini uqbayli ihwa-yi, c'est-à-dire, mačči s lxaṭer-is, yeɛni, ihwa-yas ixdem ccɣel-nni, neɣ soit s nneḥ, soit s, surtout nneḥ-agi nesɛa-t nekkni s Leqbayel, ur ẓriɣ ara acuɣer. Kra n win ad nwali iteddu deg ubrid yettali, ilaq ad t-id-nejbed, ad s-nḍeqqer amrar, ad t-id-nṣubb, mačči ad s-d-nḍegger widak akken yellan ifessawen uɣur yettali, ad s-ḍeggren amrar ad yali. Am widak yellan s wadda jebbden-t-id, am win akken yellan ifessawen, yettferriǧ-d, ad yettaḍsa, s-yeqqar maɛlic. Tura ad d-fkeɣ kan un exemple. Par exemple, les grands chanteurs-agi. Les grands chanteurs-agi, atna d ifessawen, am Takfarinas, am Ayt Mangellat, a sidi, atna d ifessawen. Akka, ikker-d Lmulud Zeddak. Ahan ixdem Zénith, tout ça. Ayen ur s-ḍeggren ara amrar, ha, xas s lehdur. Akken ixdem Yidir i Lwennas Meɛtub, iruḥ ar ɣur-s. Akken ixdem Ferḥat, iruḥ ar ɣur-s. I wigi nniḍen, ur fhimeɣ ara acuɣer. Ha? Ayen ur ttruḥun ara ɣur-s? Aha, wa. Ad ruḥen, ad ferǧen, si lfa d-ɣnin akk yiwet yiwet taɣect, pour l'encourager, pour i Leqbayel akk ad ddaklen, mi ara walin dduklen wid meqqren fell-aneɣ. Mi xeẓret kan, Docteur Saɛdi yeɣra, Ferḥat yeɣra. Meɛna wa yekreh wa. Pourtant akken i d-kkren. Ulac wara yefken, normalement, ulac wa yefken afus ɣef wayeḍ. Surtout nutni sɛeddan des périodes énormes. C'est incroyable. Ayɣer, ayɣer ad tettakem afus? Ayɣer ad tettakem amrar ad tṣubbem abɛaḍ? Ur tettakem ara amrar ad yali wabɛaḍ? Ah, remarque, yiwet tikkelt, ẓẓiɣ ttejra deg uqwir-iw, ah. Ẓẓiɣ-tt. D la direction-nni, enfin, amkan anda tt-ẓẓiɣ akken. Ma d-icerreq yiṭij, yettak tili ɣer lǧar-iw yerna d aɛrab. Nniɣ-as muqel tura ddin n Muḥemmed. Aẓu tura ttejra Ḥmed Aberkan. Mi d tameddit, ass-nni ad ruḥeɣ ad steɛfuɣ dinna, ad awiɣ alemsir. Ad awiɣ alemsir, ass-nni ad tekkiɣ dinna. Ad ččeɣ iḥbuben iniɣman, ciṭuḥ n zzit uzemmur. Ad kkseɣ ɣef iman-iw ad steɛfuɣ. Neɣ mi ara neqqceɣ akken, neɣ mi ara ttḥuccuɣ. Ad ruḥeɣ seddaw n ttejra-nni. Ass-nni ad tekkiɣ, ad ẓẓleɣ dinna ciṭuḥ, ad steɛfuɣ. Ad afeɣ tili-nni truḥ ar lǧar-nni-inu, yerna d aɛrab, d netta i yesfaydin deg-s. Ɛawet-as ad tekker tura. Ula d ttejra-nneɣ, ccɣel, srewteɣ ɛebban wiyaḍ. Akka am lgirra-nni tura. Anwa yesrewten? D Leqbayel. Srewten, a sidi, heggan-d irden, heggan-d l'indépendance, l'Algérie, heggan-d. Après, anwa i iɛebban? Mačči d nutni, d wiyaḍ. Winat, l'islam-agi diɣen, kif kif. Acḥal i tkufḥen, acḥal i kufḥen, acḥal nɣan, acḥal zlan, acḥal wwin tlawin, acḥal. Anwa i iɛebban tura? D nutni. Aql-aɣ neqqar Lqur'an Lkarim, nuɣal akk d inselmen, pourtant ma txezzreḍ akkagi, d lɛib ad d-iniɣ nekk d ineslem. Mi ara sleɣ yemma neɣ weltma taqbaylit neɣ tafriqit s umata, akken tebɣu tili, d tamaziɣt neɣ les Africains-agi nniḍen, wwin-ten, zenzen-ten di Lkaɛba Crifa, ass-agi ad d-iniɣ nekkini d ineslem. Wellah ma zemreɣ ad t-id-iniɣ. Wellah ma zemreɣ ad d-iniɣ la nekk d aɛrab, la nekk d ineslem, axaṭer d lekdeb. Ad d-nini s l'hypocrisie. أنا جزائري مسلمي عربي, hypocritement. Oui, c'est vrai, tiswiɛin walaɣ-ten. Ssawḍen armi ugaden, ssawḍen armi ugaden, ama ad kecmen lḥebs, neɣ ad ten-nɣen. Uɣalen ma yella kra n win nesɛa iḍwar lvista, mi d-nerfed, mi s-nsemma, mi s-nefk isem, nefka-yas adrim, yebna, yesɛa les commerces, yesɛa bac akkenni ad ɣ-d-imuqel, ad itkebber fell-aneɣ, ad ittali ar igenni. Netta ɛlay, nekkni mecṭuḥit, safi ur ɣ-d-ittwali ara. Ad ittwali kan, xas ugaden i s-ixedmen lbaṭel, asmi yella meẓẓi, ur yesɛi ara, ur yezmir ara, d widak ara umi ara yefk azal, wala nekkni, s imecṭuḥen. Widak i t-id-isekkren, widak yettaɣen tikasiḍin-is neɣ tiktabin-is neɣ taḥanut-is, nettruḥu nqeṭṭu-d ɣur-s, xas ɣlay, xas ixeddem, kif qqaren, maḥyaf gar wihin d wihin. Dda Ɛmer yesɛa rebɛa tkeryas, akamyun, ad s-d-yefk kilu n sskeṛ n wewren, 2 kilu. Ḥmed Aberkan meskin, ula d aɣyul ur t-sɛin ara. Ulac sskeṛ n teḥjurt. Sskeṛ ineɣden i yellan. Amek ara thenni yemma? Sskeṛ ineɣden. Kul yetthenni kan sskeṛ n teḥjurt. Akka i d-nekker. Am yifker. Ini-as akka i d-nekker. Deg wasmi i d-nekker, akka. Daɣen netta, cukkteɣ ulac win yettemcabin am yibki, am nekkni s Leqbayel. La taḍuṭ, la ibki. D acu ara rebḥeɣ yes-k ay Aqbayli ass-agi? D acu? Aql-i d nekk. Ad ttɛeggiḍeɣ, aql-i, d acu ara rebḥeɣ yes-k? Ihwa-yi kan sṭerṭureɣ, yeɛni, ihwa-yi kan ttɛeggiḍeɣ, ihwa-yi kan heddreɣ. Mais d acu ara rebḥeɣ yes-k? D ayen bɣiɣ. Est-ce que ad sɛuɣ lfayda yes-k? Mačči lfayda uṣurdi, neɣ lfayda ad uɣaleɣ d aburjwa, neɣ la paix gar-iyi d yiman-iw, est-ce que zemreɣ ad tt-tefkem, ad tt-sɛuɣ? Nekkini, nekk, je parle de moi-même qui fait des lives, i iheddren s teqbaylit, i ireggmen, i yettɛeggiḍen. Pour moi, le message, bɣiɣ ad d-iniɣ tidet. Akken i tt-ssneɣ nekkini, akken i tt-walaɣ, akken i yi-d-nnan wid yellan am nekk, akken ttwaliɣ wiyaḍ, ɛundeɣ-ten. Xas akka d lkumca kan tamecṭuḥt i yellan. Lameɛna, axir lkumca tzizwa, wala ḍellaɛ n yizan. Acu ara xedmeɣ i uḍellaɛ n yizan? Acu ara sen-xedmeɣ? Acu ara sen-xedmeɣ? Anda ddawaren yizan? Ddawaren ar yiẓẓan, ar wayen yettfuḥun, ar les ordures. Llan wid iḥercen ddawaren ar weksum. A yemma, am nekkini, leɛmer waliɣ aksum ar ttuɣaleɣ d izi. Din ad tezziɣ alamma ččiɣ. Ah, oui, ḥemmleɣ aksum, ula d nekk. Alors, ay atmaten, a Leqbayel. Twalam igenni-nni acḥal yebɛed? Ha? Mais il a son rôle à jouer. Twalam iṭij-inna? Il a son rôle à jouer. Iṭij-inna ur k-yeqqar ara nekk d tiziri. Tiziri ur k-teqqar ara nekk d iṭij. Asigna ur k-yeqqar ara nekk d igenni. Igenni-inu ur k-yeqqar ara nekk d asigna. Lqaɛa ur k-teqqar ara nekkini d Vénus neɣ d uẓar d acu. Lqaɛa d lqaɛa. Neɣ d Mars, neɣ d Jupiter, neɣ. Nekkni s Leqbayel acuɣer? Acuɣer ur nettɣimi ara d Leqbayel? Ayen win yeddan a ɣ-irkeḍ, win yeddan a ɣ-isserwet, win yeddan, yerna wway gar-aneɣ. Ma twaliḍ win le FFS iheddren lehdur am widak, neɣ ma twaliḍ taddart anda ad truḥeḍ ad tkellxeḍ un grand chanteur, ad s-tefkeḍ akadu, ad t-yefk i lwali. C'est, ur ẓriɣ ara amek nga. Lwali-nni yellan i Tizi Wezzu, d acu i yexdem? Ilaq ad teẓrem wukud ixeddem. Est-ce que d ayen yelhan i d-iruḥ ad k-yexdem? Mačči d ayen yelhan. Lɛesker-nni, iǧadarmiyen-nni, teččur la Kabylie, police-nni akk i d-ttawin Aɛraben-nni, llan ula d iǧadarmiyen n Ṣṣeḥra Lɣerbiya. D ayen yelhan i d-ruḥen ad wen-xedmen? Dɣa d ṣṣeḥ-ik bac ad ken-ḥudden? Non, bac ad ken-wten, bac ad ken-regmen, bac ad ken-ssimsen, ad wen-ḍlun iẓẓan i iqudam-nwen, ad wen-kksen ɛeryan, ad ken-ǧǧen i laẓ, i ccer. Yerna kunwi ad tettferriǧem, wa tettceqqirem, wa yerna tessusmem. Tanemmirt-nwen, awal-iw ar da. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Malgré tout.